Tamo yapri saphikha da? PGS sage hoge ko. CH sige hoge. Amara abo tamo hinmani? Kannada nahi malum. Sir, Hindi, English. Singjak sukha oma. Oma, oma. Iko. Ma video khe tai sung. Tabuk borok sungwi tonglaio kha. Iko chini ma'am phaikha, iko ma chini ma'am. Hey. Hai saka di. Hai saka di. Oye. Borok no hai sana bagwi se di ma sama. Iko yang, borok bo sungwi tonglaio. Thank you. Iko. Na rugi thangbo. Nakhe beng sukha ekdom tungjao kha. Hello, jotono no phung kaham. Tini chini posting tongo. Tabuk ongkhorlaijak. Tabuk phungni 7ta tamwi tongo. Chwng tabuk breakfast khaigwna, tamo mano naigrana. Community clinical posting tongo. Thangwi tonglaio. Oke, uncle, ma chini mai mui songnai. Uncle, hi. हाँ, वो फोटो। फोटो नहीं है, ये ब्लॉग है। अच्छा, ठीक है, निकालो। Yang, iko chini dolo. Nungya thung, chwng tabuk breakfast khai diba. Twi bo khokjak ko. Ang o uncle no sao, chini plate kwrwi hinwi. Hwnkhe aboni bagwi bo plate nahana thangkha. Aro khe cha, dudh cha. Ang biboni bagwi tongo. Hwnkhe iko chini breakfast chwng mankha. Oro o piyango no kaisa kwnwi chalainai. Iko yang o sai tonglai chini do. Thokya kho. Chwng waisa mungsa chaya hwnkhe tini se chao. Mane puri rok hwnkhe Monday o hwnkhe puri mano ta, hwnkhe puri rok, puri phuru khe chwng chao ta. Kebo phainai kwrwi kho, chini dolo, chwng simi puila. Chwng dakini bachao. Bahai mwnama khe mano. Ang bahai mwnam khe mano. Test. Bahai bangkha test sadi. Bahai mwnama. Hello, chwng tabuk norokno ang jitu no phunukya da, hwnkhe jitu chwng tabuk hapnai, habwi naikha na. Chwng tabuk khe duibar wngkha, second time wngkha hapmani oro. Oro hwnkhe payakho, payakho phano oro tongo iko juta rok. Bwskang chwng waisa horo phai phuru wngkha hwnkhe ekdom andra gundra se oro. Juta khorok khorok tongmani. Iko oro borok tongo, thui tongbaio. Tei iko yango bo, o yang besero tongo dogan. Iko GT hostel. Iko yang rogo. Hwnkhe terrace thangmani. Iko yang phadi. Iko oro bo borok tongo. Bacha bai o khuta phunga siri siri hwnkhe. Iko oro bo. Iko yango bo tongo. Iko yango bo tongo, yango bo tongo. Oro aina tongo. Iko yango achugwi nobar rok chamani iko. Bai, omo hwnkhe apartment. Iko. Hwnkhe chwng tabuk oroni ongkhor laikha. Norok bahai ma tong sadi? Hello. Hello. Tabuk chwng bus naising tongo. Sokphaiya kho. Dogano asugwi. Uncle ni dogan. Oro kwtwi rok kopai tongo. Hello guys. Chini bus sokphaikha iko. Rahul, nono vlogger hinwi sasugo. Vlogger, vlogger. kalaikha. Chwng tabuk thangwi tonglaikha. Tabuk hwnkhe chwng sok phaiwi rest khai tonglaio. Iko chini ma'am. Naikhe di oron soi. Titung. Hamun, hamun naikhe di. Yango hamjagwi tongkha. Jotono oko hamjago, jotono boiwi tongo. Ma, mwnwi khlai tongo. Yango ma'am chwngno oko khai tongo, chwng tabuk nok nok thangwi visit ma khainai. Tamo yapri sapi gara? Pige sage hoge ko. PHCG hoge. Amane abo tamo hinmani? Hospital phaidi hin samani. Hospital haidi mani, haidi mani bero kok bai. Chwng tabuk swmai nai jabong kha. Khorokbwi khorokbwrwi khe bagwi rijak bai o. Aro no satungo, aro no satung ya. Satung satung ma himwi. Chwng tabuk swngwi tonglai jabong kha. Name. Swi kaham ma. Kholomwi tongjago. Itu. Ma, oh, hamjakmani. Ma. Kannada nahi malum. So Hindi, English. Vismaya. Vismaya. Go. Go, borok, borok khe oyo team. Khe sin team, borok khe bango. Chwng khe khorokbwrwi si matro. Chwng atak, ma swi kaham lara. Ma mwnwi yo. Chwng tini swi rok nai nugwi no hamjagwi. Chini posting choli tongo. Khorok bai jong. Garme. Thank you. Borok Hindi bo kok bujiya, hwnkhe tai tamo sana hwno, English bo bujiya, Hindi bo bujiya. Bwswk Kannada borokni basa simi se bujiyo. Oi, bong bujiyo, hwnkhe bahai khe sai mana hwno. Matro chwng khorokbwrwi sinai di. Mwkhang somoi se mwkhang simo. Swi rok bai sana saka chwng tini. Oro khe, oro swngnai inda. Rwkhlai thung amo borokni bepar se. Oro phainai rwkhlaijak hwnkhe. Tamo, tubos. Rwkhlaijak hwnkhe. Oro borokni kok mani khe ta phaidi hinwi sa. Ah, borokni kok. आपका नाम? लिखना है। Ma, ini sao. Ima Hasinung. Iko Hindi se buji ang sao khabu. Ima Hasila inu. ನನ್ನ ಹೆಸರು ಮುನಿಲಕ್ಷ್ಮಮ್ಮ. ಮುನಿಲಕ್ಷ್ಮಮ್ಮ. Nana chwng haino swi swngjak sukha oma. Oma, oma. Iko. Ma video khe tai swngo. Tabuk borok swngwi tonglaio kha. Iko chini ma'am phaikha. Iko omo chini ma'am. Bo twi omo iron gwnang ta. Omo rok, omo rok bo. Ratnamma. ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಹೇಳ್ಬೇಕು, ನಮ್ಮ husband name? Name head. ಅದೇ ನೇಮ್ ಯಾರ ಹೆಸರು ಹೇಳ್ಬೇಕು? Head ni iko. Husband? Yesu. Yesu. Yesu, Yesu. Khe jaga sok phaijak kha. Tamo nai di. Aswk khe sok tongo. ಕನ್ನಡ ಬರಲ್ಲ ನಮಗೆ, ಹಿಂದಿ ಬರಲ್ಲ. Iko borok, iko Krishna songke borok oino group borok. Borok oino group. Wah, asoi. Ma, bo khe hamjak uta. Aswk ma ba. Nana musuk khiro. Sidrang bai mani. Borok kwrwi. Iyar phan kwrwi haida. Iyar tong bla ha. Mama, ki khai rok. Sis, ora phai mani. Achi. Sabe kha, phai ni sabe. Masai ko kha asut. Dengue. Ma, haino mwkhang rok kosuka. Bui simi haimani dakon pailaiya kho. Oh, chwng je o mana thahari abo je aroni visit khaimani ah jagani. PHC, PHC matha. Oroni. Oroni visit. Oroni. Bai bathang kana. बेटा। नहीं बनाएगा, नहीं बनाएगा। बेटा, बेटा, हाँ, बेटा। और एक बार जाके चेक करो। Yang nokha se somoi tongkha. Watwi. Ha? I watwi se wai tongo yang hai kisa kisa khai. Takhum pailaiya kho. Pura phungni simi phailaimani. Ta koita tamkha? Tabuk 12:30 baji tongo. आपका इधर में कोई प्रेग्नेंट वगैरह? प्रेग्नेंट और बीमार। बीमार वगैरह? नहीं, कोई नहीं। Iko borok bai malai kha borok bo. Yapri hingka chwng bai kwrwi kha. Chwra rok bai sima thang sio bo. Oi, swi bo bangmani hani philwi sungo. Name. Name, वही, Nanjundappa. NNNGI PP, Appa. Iko yang borok bo simi tonglaio. Yapri nong koijon kha? Oh. 22. Nala nang kri hano chwng khailang khailang chwng tong sio. Bahai wngkha boino visit khlai ma khlai. Kiri suka ang. Sui sira kwbangma sui khe khe khaio. Mutai borok phai khera khe. Oi. Yakung sasukha pura himimang himimang pura. Chwng oro kisa haplaigana park o. Ha? Mahabia. Mahabia. Oh, ta bondo, bondo khasina si tabo, amo se mahabia na. Hingke leng sukha pura yakung rok sasukha. Mai bo ukhoi kha, chwng to phungni kunu ma chaya, ma mane, chwng breakfast ni ma chakha, obo chai maya. Hingke ba. Rohit! Chwngno Rohit cha rwmani. Thank you. Iko. Na Rohit khano bo. Nakheno reng sukha ekdom tungjao kha iko. Hey. Hai sakadi. Hai sakadi. Oi. Borok no hai sana bagwi se ni ma sao hai. Subscriber pho. Ho, boni subscriber. O dara tam sing tong kha. Dara, kisa. O dara. Tungjao kha. Hello, tabuk hwnkhe chwng ajangni phaibaiwi achugwi tongo, gari naisingwi tongo chini college ni bus. Sok sok bai langliya. Hwnkhe mai bus khe o kwikha, o kwikha, sairap kwrwikha, tamni hwnkhe phungo kisisa se chwng breakfast cha khaio, hwnkhe ba tabuk khe amswk tamwi tongo, duita tamwi tongo. Hai bahai wngkha. Tei yang yang ma khorokmani bwswk ma himkha, yakung bo sasukha, sogwi thang keng keng ma. Mo twi thangnai. Sigla. Tau chwng bus naising tongo. Iko. Phone bo charge kwrwi kha, bokhorok samani oma. Chwng i pani puri pailaikha. Chana bagwi. Pani puri sini. Chini bus phaikha. Chini bus phaikha, chini bus. Chini bus phaikha, bus, bus. Chini bus phaikha, chini bus.